Lo, neli labangso Hemprek kachesong neli pining kan ningkan 40 lo. Ho la Rupom Ronghang pen chelangrap pen lo. Halaso abang kachedan, kachedan, kachedan itum non theklonglo. Non kejut silap si nithanpo. Itum Hemprek abang non India President sui kurilo. Itum Hemprek kachingvaiji aphan non Amarsing Tisso sui kuriet pen labangso lo Humi sar papas elo. Labangso lo non India President Murmu sui kurilo. Lapen non November, December session along labangso Hemprek chingvai longpo. Lasi labangso chingvai longle aphrang aphrang itum sanglang sangli ta langlo, lodep ta langlo, kaprek kaprek arjulo. Je labangso Hemprek chingvaive aphrang aphrang nangtum sor recho abang chingduk nangji. Sor recho abang chingduk nangji pulote sor recho konatlo kedo. Labangso atengsi Diphu rongsopi ta lodep langlo, lapen along kaprek kaprek prek sangla, sangtar langlo. Je sor recho adovan abangke Bichikri lapen ke Cheleng Athepai adaksi kedo, pu adak nangtum dam nangpo. Dak labangso Cheleng Athepai along itum dampo sita, labangso sor recho kakethokji akurusar konatlo kedo. Halabangso lodep nangthanlo, alangli lodep ta vangvepin lang ta alangli thanlo, je sor recho akurusar lake ho, Kro Sangho si alangli ta klembom, lasi alangliphan chitom nangji pusi nelitum halabangso ateng pusi ha Diphu nangvanglo, halaso sor recho jitu akuru along itum chingki damlo, chethan damlo, lapen la-anchot ta kali, sor recho akuru arong ta alanglitum bangkethom sangtar pachithulo, je labangso ahoklo, je sor recho adovan abangke la Bichikri adung arai si doji apotsi, nanglitum Bichikri rong asar along chingki damnon, ane chinipo. Halabangso ateng pensi nelitum dak Bichikri rong asar dak Tisso rong nanghumrilo, nanghumri si kadokave alam chethanlo, laso pen aphi itum mathalo, dak abangke Chinthong alongri apotsi itum Chinthong itum habe pinpo aphan chetong nangji, chingki pon nangji, chethan nangji. Halabangso alam si itum habe pinpo aphan chingki chethan tekanglo, lapen chingki chethan-et pen aphi, je labangso Hemprek kehang ke non itum theklong kachini ateng lapu-anlo. Je labangso sor recho adohai pen doksi Karbi atum chingthurthedet. Sor recho adohai pen ajoksi Karbi atum Hemprek longlere. Sor recho pen ajoksi labangso keplang isi kadokave ta aphi-ong nangkomonglo. Sor recho adohai pen ajoksi aphi-ong Karbi atum kachingri nangkomlo pusi itum sor recho aphan chingduk nangji, charcho nangji. Ante sor recho aphan kacharcho pu pipili kepon nangji. Halabangso atengsi halabangso mondir atum arju damlo. Je sor recho dak ahavar si kedo, dak Bichikri alongsi kedo pusi Bichikri aphan ta itum thokpon nangji. Halabangso ateng pensi ako arjulo dak adung arai than thili kopilo kachakri nangji. Halabangso ateng pensi dak adung arai itum aka nangtum chethanlo je la itum bon nangpo. Itum ching ne piren bongno halabangso atengsi pini itum kadokave ta itum chelo chetong longsallo. Pen ilitum Karbi akhei Karbi longri labangso kethir nangji aphan pini kadokave sor recho adovan itum pithir longdak. Sor recho adovan pithir longlo, lapen non nelitum tuwe nelitum nangmathalo. Hala habe pin, habe ya pinpo rong pen kevang pen dak sor recho alang abangke, along klam abangke, je ali mesen nangji. Laso apotsi nelitum Diphu lerok te CM aphan, MP aphan choningri dampo, je labangso atovar abang pemesen nangpo, je Karbi atum anke sor recho jongsi chardomji chardi pulo tangte, hala sor recho adovan along damnon, chardom damnon, chardi damnon, halabangso alam itum thanpo, lapen Karbi Anglong atok ano kedo Karbi anta sor recho aphan jongsi chingrung nangji pulo tangte daksi vangpo. Laso apotsi ne labangso pini, labangso sor recho itum adovan kepathir pen mornisi lasonsi itum thekdam longji, Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi anta daksi vangpo nanghumripo. Halabangso pen ajoksi arleng kethe ta van vangpo, kaprek kaprek vangpo, arleng kethe ma theklongpo, je dak ahavar atum chingthur-e lang, dak ahavar aphan ring rap nangji, dak ahavar aphan Hemprek mane hem rap nangji, dak ahavar aphan atum aphan tovar rap nangji, dak ahavar aphan kejun alang pinangji, halabangso alam ta alanglitum theklong nang, lapen alanglitum labangso kapachira aphan itum kadokave ta bor-idunpo. Labangso si nelitum dak pini dak vanglonglo, lapen neli abangke secretary chot, ilitum amei phu do akha Ojit Timung, alangli labangso Hemprek kehang pining aningkan 40 anlo, non dambomlo, lapen ningkan 40 kedam alam itum kachethan pejut un-e. Ningkan 40 itum Hemprek kehang alam kachethan pejut un-e, ho Rajiv Gandhi a Prime Minister aphan chetong pen chenglok, Atal Bihari Vajpayee Prime Minister kachetong pen chenglok, sorkar along chingki dam pen chenglok, aru, aru, aru chingkilo, non ma kepadusi si nelitum mathalo. Non ma kepadusi lapu-anlo, ilitum Hemprek non Karbi Anglong Dima Hasao, lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen, bang 56 MLA do nangji. MLA do nangji labangso a-seat abangke non council kali, labangso a-seat abangke assembly nangji. Halabangso ateng pensi non itum thiklo, labangso ateng pen parliament along pi-etlo. Parliament along pi-etlo, non chingvaipo, non jongsi ilitum akopai kimi pulo tangte, mesenji pulo tangte, non arnam arni dang cherapdunji pulo tangte, non kevangji nelitum non prapjin me Delhi damji, halabangso Delhi kedam ahut, labangso parliament along session nangklangpo, halabangso kapachedan ahut, kapachedanji ahut itum ahemprek nangji pu sorkar asor kapaningje ahut, kadokave ta angdi si ang mane kachihili avepin pen choknei pu halabangso alam si itum pini arnam arni ta chiki chingkilo, itum chepak arnam arni ta tirchen ponlo, lapen neli itum matha dika ke dak laponlo, neli non nithom phli bar phike Delhi dam nangji, hadak Delhi itum along ke matha laponlo, Delhi along ke itum hemprek kachepaklang ding longni vet. Elong Jantar Mantar pulo, India elong abangke hala Ramlila Maidan along pulo. Jantar Mantar abangke dak abangke bang 600, bang 700 dak dolongle. Permission pipe, nelitum ningkan 40 chedan-etlo. Jongsi itum jongsi bang 1000 kedamji pulo tangte, la abangke hala, jo, mane Indian atum ekdom thedung thedung kachesong, thedung thedung kachepaklang a-field along, Ramlila Maidan alongsi itum chepaklang nangji. Hadak chepaklang nangji pu halabangso permission ke-enji aphan, der ma bak nangji dak chedan nangji. Police atum pen permission pakadu chedan-etlo tangte choklo pon lasi itum dak donji. Halabangso ateng pen nelitum a-party atum Delhi rongsopi along, Ramlila Maidan along, gari ekdom gari ap dobang ko truck, dobang ko truck phong dak klem dam-etlo, chepaklang-etlo. Laso apotsi ilitum asapso permission ke-en nangji abang ta idea dolo, kosonsi klem nangji ma, komat abangsi kechingki nangji ma, halabangso itum idea dolo, lapen neli kaita puverji, jongsi neli hemprek hang kehang along chelangdunde pu asonte, neli Karbi Anglong atok no chinine. Hemprek hangdunde pu asonte pini Delhi rongsopi neli chinine. Hemprek hangdun pen ajoksi Delhi rongsopi kedamthu ong. Ningkan 40 kedamthu ong. Dan Delhi rongsopi along ta la Baithalangso ateng lo ketheklong. Kedamthu onglo, dak ke Prime Minister Office, dak Home Minister Office, dak ke Old Delhi, dak ke New Delhi, dak ke opposition leader, dak ke government atum, dak kachingvai adim, sob chechinilo. Jongsi neli hemprek hangji asonte labangso Delhi rongsopi chininedetji apotlo. Ta labangso ke hemprek hanglong pen ajoksi neli kopailo, itum kadokave ta hanglong rappetlo, lapen ilitum labangso hemprek abang nelitum matha ateng ke non atengsi itum cherapbom pulo tangte, non lo Amarsing Tisso abang MP non ningkan 31 dolang. Labangso sorkar ningkan 31 dolang. Lasi ningkan 31 angmong kepalongji aphan itum bor-ilo. Lapen arnisi dak nelitum sanglang sangli kelang lo nangthan denglo. Hala BJP arnam ta pulo. Je nangtum hemprek abangke ningkan 2 ningkan 3 abang chokpo pusi nangpudun. Lapen ako pedap ta ko sodicho ako vangthuilo, aso nangpulo, je hemprek alam abangke pining angbong kopine atomon arjulongpo pusi pedap ta nelitum halak nangkethandun. Laso apotsi nelitum non kethok ta sodicho aphansi kethok apotsi, bichikri aphansi kethok apotsi, itum labangso alam abangke chokpo ma pusi neli mathadam, athe lake arnam alam pidak neli lam kali, todap ta sodicho kethan dam alam, lapen arnisi hopta isi nithom pi aphrang kevang abang ta bichikri kethan alam. Halabangso alamsi kadokave pachetonji aphansi atum indik Tuliram Ronghang ma chingkilo, CM ta chingkilo, lapen atum itum vangve aphrang aphrang ta Amarsing Tisso MP ma ta chingki tenganglo, Dorsing Ronghang MLA ma chingki tenganglo, je non kevangji, non ning 20 avelo apot, la ning 20 kosonsi kepachokji ma, hala kadokave ta budi suri chethan lonang, chimum lonang, arjap rep lonang pu itum chingki tekang si dak la, itum la sodicho kethok aphan kevang. Lasi labangso kepacha endeng nangpalangnoi aphan neli KSA Central Committee aphan ta pulo, ta alanglitum pulo, je KSA Central Committee nangdun un-elo, nelitum hadak Diphu Government College along election dokok apotsi dak Hamren Regional Committee aphan nangchetoidunpo pulo, lasi alanglitum ke Hamren Regional Committee KSA leader atumlo. Lasi itum tong la KSA dolo, lapen ta Karbi kadokave do-elo, Sulang Rora dara ta do-elo apotsi, labangso akam non itum kema akam, itum kachedan akam, itum labangso akam arnam arni pini thekdam longlo, je sodicho ta avo ba akan mata pari pame. Pari pame la ke ilitum akemelo. Lapen sodicho along itum kethok labangso rumur ta itum thekdam longlo, achir ta mesen. Lapen ke hala, mane kopilo ma amut ta mesen. Lapen ilitum ningkan 40 kachedan, ningkan 40 akaprek kaprek dum se aklipiklo. Akaprek kaprek adim mondir dampiklo. Akaprek kaprek adim church apardomlo. Akaprek kaprek adim, akaprek kaprek adhorom pre piklemlo. Ta along tine paklem ta. Je nangtum hemprek longji ta la aningkan longpo pu nangthan chepin la. La ningkan 40 along tin la Karbi Anglong atok un-e klem ta labangso alam than thepin lang, arnisi het si dai than le, je non hemprek abang ke non ningkan 2 ningkan 3 angbong chokpo pusi arnisi arnam ta arni kevang nangthan tekanglo, lapen pedak so di chuke vang ta pulo, je pining angbong masi labangso alam ke isi bak kimi arjulongpo pusi alanglitum nangthan tekanglo pusi neli kadokave ta lai ining arong aje pen labangso hemprek non ilitum ove non ningkan 1 non hini kepachok pen itum Karbi Anglong rai thibunji aphan, Karbi atum chingthurdunji aphan, Karbi atum rengdok rengni kedolongji aphan, neli arnam anu ahirjume chohangsi, neli lamthe ington ko kardom.